Hello guys, welcome back to my channel again. Kuku Pamei tuang channel khou rilou de re. Kumna sai hei, pung 9 tingzin kai mung ganv khou Imphal khou kai tang e. Kumna Imphal khou tei hei, hei tuang gari tuang si seng hei tan than khang, ta khang tei hei tap ni the. Kumna hei tanmei hei, seng khou bui bui kum ni cho twmei ta zauclou khou. Kumna na, Imphal, Tamenglong rui na Imphal khou kai, kaimei seng kem hei hei the. Tei hei, Toikeu khou kai tang the. Tei hei Toikeu khou hei, khou the. Swnai makhou hei zaeng khou khou keu tang e. La tei hei tapat dat khang khou the. Hei hei, Noney Bazar. Kumna hei hei, napu nimei bam the, Reng Rice Hotel. Hei ha, Zeliangrong Rice Hotel, Noney Hotel. Kapang hei the. Tei hei Noney khou nap tu khang khan nung the. Hei Noney Bridge ta the. Kumna nap tu tang na, tapat dat khang the. Nap tu nimei bam hei. Hei khou. Reng Rice Hotel hei khou. Kumna nap tu tang lana move sw dat the buya. Khang ke bui bui ganv na. Hei tu pan the, wild boar, hei rui na, iruan the, kubi champut, nap, hei pang the, siap pan the tei wa. Hei tu rui na pari kalang khat the. Kumna na. Asei tuang video hei, katinna seng ni seng mak bam e. Kum khou si, guayna zeu samlou the. Na sei tuang video hei khou swlou khou, let's go. After long, long time back in Mantripukhri again. Hey. Camera stand phu the, how mak khe. Order sw da khang ni. Som khe. Zaeng khou rui. Thank you. Teu ngang da khang tam the. Market bang ta teu ai. Sap so na kapit ngon de he. Tei hei bam bam, nai bam nimei bam hei MBC Centre Church hei, kathai hing parei tha. Bam the, hei hei MBC Centre Church khou the. Kumna che hei, tui khun khou nang khou pang ta ni, colour ta. Lo how gan khou how zau tha. Kem dua. Teu zing khou rama. Hei hei the. MBC Centre Church. Hei hei. Lat khat salou da ni e. Thow kummei gari, auto, lou nina bammei, phuna bammei na khou ni tha. Nangniw tuang kai ningmei, kummei, kummei tu tha. Nangniw tuang contact khou nai bammei. Kummei phu bam tuang na khou ni tha. Hei khou, pala bammei, auto hei. Zuanna bammei, 3,10,000 khang zuanna bammei. Kumna model ruina 2021. Kumna na PS6. Hei, kumna. Nangniw na lou nim tuang na khou ni tha, hei kabangmei, tiilou bammei, contact khou hei, song pu o. Kumna. Guay nim tuang lat azu hei. Phian kariu khou. Na hei lang hei salou tuang e. Sai tuang video thu khou rana kum luailou ni the. Mathang tuang video ta muina khwan chamlou da pu tho. Kumna na, mathang tuang video hei. Bui thia khou, nthuan hei. Wednesday football match hei zek khang tu tuang e na. Kalung hei ni, mei ki Imphal tari da rama. Hei vlog hei sw da tuang e, kumna. Mathang tuang video khou nam guatna riu da cham khou. Zau da cham khou, kumna sai tuang video hei how kuay mak si mei tham ge. Seng mo khwan the tiki, muina kahou khou na luai mak gana zau lang ta paina don sw kuay. Kumna. See you in next video. Zeliangrong pui nam guay rung sek mak si kan di tho. Don't forget to hit the like, share, subscribe and anything. Do blah, blah, blah. Bye, see you. Peace. Zeliangrong pui nam guay rung sek mak si kan di tho.